noches. Para mí realmente es un placer de contar con todos ustedes. La idea de este rinconcito, como mi amigo lo ha bautizado, es que yo a partir de los 16 años, yo comienzo en la artesanía del mueble. Entonces yo soy de Jánico y llego a Tamboril. ¿Por qué llego? No le voy a explicar, es una gran historia, una larga historia. Y me encuentro que Tamboril es la tierra mundial del cigarro, pero el cigarro para mí es una obra de arte, o sea, es artesanía pura. Y por eso yo decidí, déjame busqué un lugar donde yo fumarme un cigarro y no lo encontré. Yo tenía ese rinconcito ahí abandonado. Yo dije, ¿por qué no ponerle cigarro a los tamborileños para apoyar su arte y su gran cigarro que posee en esta gran tierra? Para mí es un honor y es que se sepa que este rinconcito es para vender puro cigarro de Tamboril. Yo vendo mueble ahí y Wilson, mi asistente, venderá cigarro de este lado. Gracias por venir y son bienvenidos. Bien, con este corte de cinta le damos la bienvenida a Tamboril, la capital mundial del cigarro. En realidad estoy sorprendido porque Tamboril, como la capital mundial del cigarro, necesita un lugar como este donde uno pueda compartir, porque esto es lo que uno hace, compartir el cigarro, hacer amigos. Y qué mejor lugar en la capital mundial del cigarro que tenemos este Cigar Lounge, que está bien bonito y mucha gente ha asistido aquí hoy. Y qué contento me siento. En realidad, cada vez que visito mi pueblo de Tamboril, que está tan bonito, y qué mejor este lugar donde podemos compartir un buen cigarro y además compartir con buenos amigos. Excelente, muy bonito, las atenciones del propietario Ángel Patiño, excelente, muy buen amigo. Y yo le exhorto a todos los tamborileños, pero no solo los tamborileños, sino todo el mundo que apoye este negocio, muy ameno, muy acogedor. Y en realidad estoy seguro que el que visite este lugar se va a sentir complacido y va a querer de nuevo volver aquí. Porque como te digo, el cigarro es para compartir, hacer amigos. Y qué mejor que en este lugar, la capital mundial del cigarro, como lo es Tamboril.